Tamacahut n uɣerǧeǧǧi d tweṭṭuft. Amacahu, ad telhu, ad tiɣzif annect usaru, ɣef tweṭṭuft d werǧeǧǧi. Kra yekka unebdu bu chayli, taweṭṭuft la tetteddu, la tettnadi, la treffed, la tettɛebbi, la tjemmeɛ, la tettawi ayen ara theggi i wussan n wergigi. Ma d werǧeǧǧi azehwani, kra yekka wass la yekkat agumbri, la iceṭṭeḥ, la yettɣenni, iman-is ddaw tili. Tikwal ma zdat-s ad d-tɛeddi tuḥrict n tweṭṭuft-nni, aɛeqqa n yirden deg imi, netta ad yesteɛmel ur tt-iẓri, ur yessusum ad tt-ilaɛi, ur tt-ittɛawan deg uṣubbu wala asali. Asmi d-tewweḍ ccetwa, s usemmiḍ isserkaben tawla, d waḍu yetthubbun si yal tama, d wedfel iregglen tiggura, taweṭṭuft-nni dɣa tekna, ɣer uxemmuj-is ay teččur d lmakla. Nettat tuɣal testufa, ali iḍes i tt-tettarra, yerna deg wusu tezga teḥma. Ma d werǧeǧǧi-nni ameɛdazu, yerwan deg unebdu zzhu, ur yufi swayes ara yessedhu takerciwt-is icban am nitru, yerna asemmiḍ la deg-s yettazu. Mi yebda laẓ la t-yettḍurru, yemmekta-d taxeddamt-nni n unebdu, dɣa yenna deg yiman-is s usirem ɣezzifen am wejgu: Aqqa tella tmexluqt-nni yeggan s yirden atmu. Sakin yessuɣel ɣer tinna deg yeḍmeɛ reggu. Mi yewweḍ lewhi lmeɣreb, ɣef teggurt n lalla yesseqreb. Taweṭṭuft mi d-teldi taggurt tetɛeǧǧeb. Acu akka ɛni i k-id-isresfen ɣur-i ay imjeddeb? Ɣileɣ werǧin lliɣ deg wallaɣ-ik imǧelleb. Ay d as-tenna mi ɣer-s tqerreb, amar ɣer zdaxel ad d-iǧelleb. Dɣa yenṭeq werǧeǧǧi umi ddunit texreb, inna i tweṭṭuft s wawal icebbeḥ s lekteb: Ah, taneɛmart, teswiḍ ddheb, aniwa werǧin yurga ad kem-ikseb? Ɛedda taweṭṭuft ɣer wawal n tidet tezreb. Ha, tuɣaleḍ-as d imqezzeb. Amer twennaḍ iḍelli aseḥseb, tali ass-a afus-ik si yal lxir ad d-yenqeb. Win deg uzɣal icna u ddaw tili yeḥjeb, d ulaqrar ad icḍeḥ di ccetwa, u deg usemmiḍ ad iɛateb. Tuɣal tweṭṭuft ɣer way temlek, lafeɣ seg waḍu ad tehlek. Mi yesla werǧeǧǧi i teggurt tesserbek, tberreq tkerciwt-is amzun s ujenwi teftek, yeẓra ur yettaf yiwen ad t-isellek. Ɣer taggara n tefsut, mi tekkaw tegnawt u teḥma tmurt, teldi-d tweṭṭuft tawwurt, taf-d tenṭeḍ ɣef ufurk n tzemmurt, tfekka n werǧeǧǧi yeǧǧan tameddurt.